Nej txom nyem li txom nyem, pluag li pluag, nyob zoo nkaus li tus qhev xwb. Es yog tias nej coj kuv tus ntxhais mus nrog nej nyob, es nej yuav muab kuv tus ntxhais coj mus nyob zoo li cas no? Nej coj mus nyob zoo nkaus li tus qhev xwb ces peb cov ua niam ua txiv peb yeej tsis kam kiag li nawb. Thaum ntawd Ntaj thiab Ntaj txiv lawv thiaj li tias, txawm li cas los ob tug me nyuam twb ua nkauj ua nraug zoo zoo los mus tau ntev no lawm thiab, koj los twb tso tsis tau kuv tseg, kuv los twb tso tsis tau koj tseg lawm. Es txawm li cas no los thov neb ob tug ua niam ua txiv zam txoj kev dav rau nkawd thiab los mas. Thaum ntawd xwb Yuj Yees niam thiab Yuj Yees txiv tam sim hu kiag Yuj Yees los mus, tam sim hais kiag rau Yuj Yees tias thaum twg lawm es koj tam sim mus tham tau Ntaj lawm thiab no? Es cas wb ua niam ua txiv ho tsis paub kiag li? Ua cas cov neeg zoo, cov neeg muaj txiag nplua nuj muaj coob muaj ntau koj tsis tham, es cas koj mus tham tus neeg pluag pluag txom txom nyem, nyob zoo nkaus li tus qhev no xwb? Thaum ntawd Yuj Yees thiaj li hais rau Yuj Yees niam thiab txiv tias, niam thiab txiv, neeg txom nyem, neeg pluag thiab neeg muaj ces yeej tsis sib txawv npaum li cas li los mas, yeej yog neeg ib yam nkaus xwb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces nyob rau ntawm lub siab xwb, saib leej twg siab zoo siab loj siab dav siab dawb xwb, es tus ntawd thiaj li tus kuv xaiv xwb os. Txawm tias muaj txiag nplua nuj txij nthab txij tsev los, yog tias lub neej siab phem phem ces kuv yeej tsis xav yuav kiag li thiab. Tab sis mas lub sij hawm thaum ntawd txawm lawv yuav mus hais npaum li cas los Yuj Yees niam thiab txiv yeej tsis kam kiag li. Yuj Yees niam thiab txiv hais rau Ntaj tias, Ntaj, yog tias koj ntshaw wb tus ntxhais tiag tiag no ces koj kav tsij rau rau siab mus khwv nawb. Kav tsij rau rau siab mus khwv nqa cov nyiaj tuaj tuv hauv kuv tus ntxhais ko taw nto plaws saum taub hau, ces kuv mam pub kuv tus ntxhais nrog koj mus nawb. Yog tsis li ntawd no ces koj tsis txhob npau suav tias koj yuav tau kuv tus ntxhais, thiab koj tsis txhob npau suav tias koj yuav tau los mus ua kuv tus vauv kiag li os. Lub sij hawm thaum ntawd Ntaj cia li tsis pom qab yuav hais li cas rau Yuj Yees niam thiab txiv li. Ntaj cia li hais rau Yuj Yees tias, Yuj Yees, yog koj niam thiab koj txiv nkawd hais tag npaum li ntawd lawm, ces ntshe nyob rau tiam no kuv yuav mus khwv tsis tau ib qho nyiaj yuav tuav koj ko taw nto plaws koj taub hau li lawm. Es cia kav liam wb txoj kev sib hlub, txawm yuav sib hlub npaum li cas los cia muab xaus txij li hnub no xwb. Es txij hnub no lawm tod ne ces koj tsis txhob tuaj mus nrhiav kuv ntxiv, ho kuv mam ua ib siab tsis txhob nco koj lawm. Wb txoj kev hlub ces muab xav hais tias tiam no txoj hmoo tsis txog, es tau los mus sib paub xwb es tsis sib tau no nawb. Thaum ntawd Yuj Yees thiaj los mus thov thov Yuj Yees niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, thov neb thiab os. Txawm tias neb tsis xav pov ntawm Ntaj los thov neb ho xav pov ntawm kuv thiab, vim rau qhov tias Ntaj wb yeej ua nkauj ua nraug zoo zoo los mus lawm. Es neb tsis pub kuv rau Ntaj los tsis yog tias Ntaj ib leeg mob siab xwb, kuv los yeej mob mob lub siab kawg nkaus thiab.